Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада иусԥҟала аԥыза-министр ихаҭыԥуаа ҩыџьа шьақәырӷәӷәоуп. Иҵит аашықәса, Гәылрыԥшь араион Кәыдырҭа аҩадатәи ақыҭақәа Қырҭтәыла ар рҟнытә рхы иақәиҭтәуижьҭеи. Аԥыза-министр дырԥылеит Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ иаҵанакуа Урыстәыла зҵара иалганы иааз аушьҭымҭацәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала аиҳабыра реилазаара ҿыц аҿы аԥыза-министр ихаҭыԥуаас иҟаҵоуп Дмитри Серикови Беслан Ешбеи. Дмитри Сериков аамҭакала аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩреи афинансқәа рминистр инапынҵақәеи ицынаигӡалоит. Беслан Ешба диит 1967 шықәса рзы. Далгеит Аҟәа ақыҭанхамҩа аҳәынҭқарратә институт анџьныр-атехнолог изанааҭ ала. 1986 шықәса инаркны 1988 шықәсанӡа Асовет Еидгыла арбџьармчқәа рҿы арра маҵура дахысуан. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Аԥсны амчрақәа иреиҳаӡоу рҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа рыхьчаратә маҵзура аилазаараҿы дыҟан. Аибашьра ашьҭахьтәи аамҭазы Аҟәатәи абаталион акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 2008 шықәсазтәи Кәыдрытәи операциа аан Аҟәатәи аԥшьбатәи абригада акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1994 шықәса инаркны 1995 шықәсанӡа Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба идҵаҟаҵарала Москва иҟаз Аԥсны аиҭырҿиара афонд аиҳабыс дҟаҵан. Анаҩс аус иуан аекономикатә зҵаатәқәа рзы Аԥсны ахада иабжьгаҩыс. 1999 шықәса инаркны 2005 шықәсанӡа аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсны былтәы» еиҳабыс дыҟан. 2007 шықәса инаркны 2010 шықәсанӡа Универсал банк ахеилак ахантәаҩра азиуан. 2010 шықәса август мза инаркны 2011 шықәса сентиабрынӡа Аԥсны аиҳабыра рхада ицхырааҩыс аус иуан. 2012 шықәса маи мза инаркны 2013 шықәса апрель мзанӡа Жәлар Реизара адепутатс дыҟан. 2013 шықәса апрель мза 30 рзы аҳәынҭқарра ахада иусԥҟала Беслан Ешба дҟаҵан аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс. 2014 шықәса ииунь мзазы Беслан Ешба арзаҳал иҩит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ инапынҵақәа рышьҭаҵаразы. 2015 шықәса август мза инаркны иахьа уажәраанӡа ареспубликатә ауаажәларратә еиҿкаара «Аԥсадгьыл» напхгара азиуеит. Беслан Ешба аекономикатә наукақәа дыркандидатуп, дҭаацәароуп, ҩыџьа ахшара драбуп. Дмитри Сериков диит 1976 шықәса. Дрылгахьеит Москватәи анџьныр-физикатә институти Урыстәыла аиҳабыра рнапаҵаҟа иҟоу аҳәынҭқарра афинанстә академиеи. 2000 шықәса инаркны 2002 шықәсанӡа аус иуан Урыстәыла зегьтәи анаукатә ҭҵааратә автоматика аинститут аҿы. 2002 шықәса инаркны 2004 шықәсанӡа иарку акционертә еилазаара «Соник Ду» аҿы аҳасабеилыргаҩ аекономистс аус иуан. 2004 шықәса инаркны 2011 шықәсанӡа амобилтә еимадара «Аҟәафон» афинанстә директорс дыҟан. 2011 инаркны 2015-нӡа «Аҟәафон» аоперациатә усмҩаԥгатәқәа рзы адиректор хада ихаҭыԥуаҩыс далхын. 2015 шықәса апрель мзазы Дмитри Сериков Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵан, дҭаацәароуп. Иахьа иҵит аашықәса Гәылрыԥшь араион Кәыдырҭа аҩадатәи ақыҭақәа Қырҭтәыла ар рыҟнытә рхы иақәиҭтәуижьҭеи. Аашықәса раԥхьа аибашьратә хҭысқәа рыҿиашьа Даур Инаԥшьба ианҵамҭаҿы. Қырҭтәыла анапхгара 2008 шықәса рзы Аахыҵ Уаԥстәыла еибашьрала ианақәла еилкаан, Қарҭаа Аԥсныҟагьы ажәылара шеиҿыркаауаз. Убри азоуп аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь арбџьар мчқәа зегьы ршьапы изықәиргылаз. Иара убасгьы еизыргеит арезерв аруаа. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәеи арезерв ахь иҟаз афицарцәеи асолдаҭцәеи рнапынҵақәа рынагӡара иазхиан Егры ахықәан еиԥш Кәыдырҭатәи аиҩхааҿгьы. Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иҟаз ашәарҭа ахәшьара аҭан, ашәарҭаратә хеилак аилатәара мҩаԥганы, жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа ргәы ршаниҵеит Қарҭаа равантиура алҵшәа бааԥс шахылҵуаз азы. Убри аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра анапхгара еиқәдыршәахьан Кәыдырҭа ахы ақәиҭтәразы арратә план. 11 шықәса рыҩныҵҟа ақырҭқәа Кәыдырҭа арратә хырӷәӷәарҭақәа ҟаҵаны, абџьари аџьаԥҳани ааганы, 3000-ҩык инарыцны аруаа еснагь ашьха қыҭақәа рҟны иртәаны ирыман. Убри аҟнытә акыр иуадаҩхон Аԥсны аршьапалааи арезервистцәеи рымч ала Кәыдырҭа ахақәиҭтәра. Ари аус аҟны ацхыраара аҟаҵара иалагеит Урыстәыла атәылахьчара аминистрра архәҭа ҷыдақәа. Арратә ҳаирпланқәа абомбақәа рықәрыжьуан ақырҭқәа рхырӷәӷәарҭақәеи рабџьари рџьаԥҳани рыҵәахырҭақәеи. Аԥсны арратә ԥшыхәцәа Кәыдырҭа иҭанхоз изныкымкәа ргәы рҽанырҵахьан рынхарҭақәа аанрыжьырц, аԥсҭбарақәа ҟамларц азы. Ақырҭқәа рыр ақыҭақәа ианрылрымга, Аԥсны Ахада арбџьармчқәа ркомандаҟаҵаҩ хада Сергеи Багаԥшь адҵа ҟаиҵоит арратә жәылара амҩаԥгаразы. Урҭ ирылахәын аԥсуа аруаа реиԥш арезервистцәагьы. Кәыдырҭатәи арратә жәылара ахырхарҭа еиҳабыс даман аинрал-маиор Закан Нанба. Ҳар рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа нарыгӡон заа еиқәыршәаз арратә план инақәыршәаны. Ҳа ҳҿы адҵақәа иқәгылаз зегьы, атәылахьчара аминистр адҵақәа ҳаԥхьа иқәдыргылаз зегьы инаҳагӡеит, сгәы ишаанаго ала. Сара ибзианы исгәалашәо, аруаа аганахь рылоума, агәыԥқәа, арезерв агәыԥқәа аганахь алоума, рызегьы агәымшәароуп исгәалашәо. Ауаа ишәаӡомызт, ирласны ҳаршьҭындаз ҳәоуп ишыҟаз, ҳаԥсынра абри аҭыԥ иҭаҳарцәындаз ҳәа. Ибзиаӡаны исгәалашәоит, иугәаламшәогьы иҟаӡам аҭагылазаашьа, избан акәзар, уаналахәу иубоз, иуаҳауаз аҩныҵҟа агәы агәҭа аҟынтә ианудыруа зегьы бзианы иугәалашәоит. Ара аганахьала, тактикала атәы уҳәозар, аганахь иӡбаз рацәан, апсихологиа аганахьалагьы иҟаҵаз аус рацәан иӷәӷәаны, рызынтәыкгьы зегь зырманшәалаз убри аҽазыҟаҵарақәа рызынтәыкгьы имҩаԥысыз ауп. Август 11 рыҽны, шамахамзар, Кәыдырҭа ақыҭақәа зегьы рхы иақәиҭтәын. Ақырҭқәа рыреиҳараҩык ршьамхы рыҽшадыргазгьы, абнара зҽыҵәахны иҟаз маҷҩымызт. 2008 шықәса август 12 ахәылбыҽха, 15 шықәса ақырҭқәа рнапаҿы иҟаз аԥсуаа рыдгьыл ҵакыра зегь ҭарцәны, Аԥсны аиурисдикциа шьақәыргылан. Август 13 рыҽны Кәыдырҭаҟа днеит Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь. Аџьара ақыҭан имҩаԥигаз аилацәажәараҿы амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдиҵеит аҭынч ԥсҭазаара ашьақәыргылара еиҿыркаарц. Аиааира ашьҭахь иԥшаан хыԥхьаӡара рацәала ақырҭқәа рабџьари рџьаԥҳани. 2008 шықәса рзтәи арратә жәылараан ҳаруааи арезервистцәеи иаадырԥшит агәымшәареи афырхаҵареи. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада иҟны иаԥҵоу аҳәынҭқарратә бызшәазы акомиссиа ирыланаҳәаз Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәа арҿиаразы апроектқәа рконкурс аусура иацнаҵоит. Ари аконкурс иадҳәалоу азҵаарақәа инарҭбаан дырзааҭгылеит ҳара ҳзыҿцәажәаз аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩ Ҭали Џьапуаԥҳа. Зхатәы бызшәа ззымдыруа ауаҩы ашәа ззымҳәо аҟармаҵыс даҩызоуп. Абас аҳәоит ажәытә аԥсуа жәаԥҟа. Егьа ҳгәы ҳнархьуазаргьы, ҳамҳәар залшом ҳхатәы бызшәа даара ашәарҭара ӷәӷәа ишҭагылоу. Есааира имаҷхоит зхатәы бызшәала ицәажәо ауаа рхыԥхьаӡара, еиҳарак аҿар рыҩныҵҟа. Абри аҭагылазаашьа инадҳәалан лассы иаԥҵахоит аԥсуа бызшәа аҿиара иадҳәалоу еиуеиԥшым апроектқәа. Убарҭ ируакуп мышқәак раԥхьа ирылаҳәаз аконкурс. Иҳаӡбеит ирылаҳҳәарц аконкурс, апроектқәа рконкурс. Избан акәзар, иахьа аҵара зҵаз аҿар рацәаҩуп. Сагәра ганы сыҟоуп абри ҳара ҳгәы ишыҵхо еиԥш, даргьы ргәы ишыҵхо ҳбызшәа апроблемақәа. Уи аҟынтәи, ҳәарада, иҟоуп иҿыцу азнеишьақәа. Зегьы ирдыруеит акомпиутертә технологиақәа иахьа адунеи ахьынӡанаӡааӡо ахархәара рацәа аманы, уи ала ирыӡбо азҵаарақәа рацәоуп. Ҳара уаҟа маҷк ҳаҵахан ҳшыҟоу шәаргьы ижәдыруеит, иҟынтәи иҟалоит убри ахырхарҭаҟны иҳадыргало апроектқәа рацәахар. Ажәакала, ҷыдала хырхарҭак алҳамхӡеит, уи алаҳәара аҟынгьы иазгәаҳҭеит. Иаҳҭахуп еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы. Абри азнеишьала абызшәа ашьҭыхра иаҳа имариахоит ҳәа, еиуеиԥшым апроектқәа ҳадыргалар ҳҭахуп. Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩ лажәақәа рыла, апроектқәа зегьы зҿлымҳара ӷәӷәа рыҭаны ирыхәаԥшхоит, аха аконкурс аԥҟарақәа инарықәыршәаны иалкаахо роуп адгылара зауа. Ари аконкурс конкурсуп, иааиуа апроектқәа зегьы адгылара зроуӡом, ҳәарада. Ҳамч зықәхо, сынтәатәи ашықәс азыҳәан ҳамч зықәхо, сынтәатәи абиуџьет аҿы иҟало апрограмма иалаҳҵоит. Иаҳа маҷк унахар ауеит ҳәа ҳгәы иззаанаго, анаҩстәи ашықәсқәа рахь иҳашьҭыр ҟалоит. Сгәы иаанагоит, аҳәынҭқарра амч зқәымхо апроектқәа ҟалар, аспонсорцәа, уи иадгылоу ауаагьы ҟалап ҳәа, ииашаҵәҟьаны ибзиоу апроектқәа акрызҵазкуа ҟалар. Уажәнатә ирацәоуп аԥсуа бызшәа арҿиареи уи ахь ахәыҷқәа агәыбылра адыркреи рзыҳәан иаԥҵоу апроектқәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп амультфильмқәа ԥсышәала рырцәажәара, аԥсуа електронтә жәараԥҵара уҳәа убас егьырҭгьы. Аԥсны Ахада инапы аҵаиҩхьеит ари ашықәс азыҳәан амультикқәа реиҭагара. Абри аԥсуа хәыҷтәы канал аҟаҵара азыҳәан. Убри аусура иалагоит абар-абар, убригьы ҳазыԥшуп. Ажәакала, аинтерес зҵоу апроект дуқәа ауп. Нас даҽакгьы ҷыдала са сзыҳәан даараӡа акрызҵазкуа. Аԥсуа бызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәак аҳасабала ашьапы ӷьараҳәа иқәгыланы аус ауа иҟаларц азыҳәан иҳамазароуп инагӡоу аԥсуа школ, аԥсуа хәыҷбаҳча. Убырҭ аныҟамла, иага аус ааургьы, есымша ипроблемазаауеит. Убри аҟнытә иаԥаҳҵеит аусуратә гәыԥқәа абри аԥсуа школ аҟны арҵага шәҟәқәа еиҭагатәу реиҭагара, иаԥҵатәу раԥҵара азыҳәан, 15 рҟынӡа аусуратә гәыԥқәа ыҟоуп. Убарҭ рызегьы проектқәа ааҳзааргеит, изыԥсоу рыхәқәа абиуџьетқәа рыцҵаны. Ажәакала, убарҭ зегьы шьҭа папка дук азна иаҳзышьҭоуп. Иалкаахо апроектқәа шьақәырӷәӷәахоит акомиссиа азеиԥш еизараҿы. Ишәацәырҵуа азҵаарақәа рзы шәадҵаалар шәылшоит абри аҭел ала: 239 76 83. Наала Қаҩԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ иаҵанакуа Урыстәыла зҵара иалганы иааз аушьҭымҭацәа ааҩык иахьа дырԥылеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аушьҭымҭацәа руалԥшьа нарыгӡалоит Аԥсны. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны зырратә уалԥшьа назыгӡо Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ ахадарнакцәа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс аиԥылара иацҵан Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара Ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи ахыбраҿ. Араҟа Аԥсны иҟоу Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа ргәыԥ аусбарҭа аиҳабы Дмитри Иудин аушьҭымҭацәа ирыдиныҳәалеит руалԥшьа анагӡара Аԥсны иахьалаго. Иазгәеиҭеит ари аҳәынҭқарраҿы аҳәаахьчаҩ иуалԥшьа анагӡара аҭакԥхықәра ду шрыднаҵо. Первое место служба, Республика Абхазия, это по-настоящему хорошо. Хорошо с точки зрения профессионализма, хорошо с точки зрения внутреннего развития своего. Поэтому хочется пожелать счастливой и долгой службы вам. Аԥыза-министр Беслан Барцыц Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа иреиҳау аҵараиурҭақәа ирылган иааиз дрыдныҳәало иазгәеиҭеит, имариам аус рнапы шалаку. Агәра аагоит шәдыррақәа зегьы шәусураҿы иаашәырԥшып ҳәа, азгәеиҭеит аԥыза-министр. Я искренне поздравляю вас с окончанием учёбы. Впереди вас ждёт непростая, интересная и очень ответственная работа. Вы находитесь на передовом рубеже по защите безопасности государства. Благодаря вашей работе в стране сохраняется мир и стабильность. Дара аушьҭымҭацәа ракәзар, иазгәарҭон рҿаԥхьа ишьҭоу аус ирыднаҵо аҭакԥхықәратәы, убри аҟынтә ирылшо зегь шыҟарҵо, руалԥшьа қәнагала анагӡараз. Аиԥылара ахыркәшамҭаз аҳамҭақәа еимырдеит. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 80 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит аџьа аветеран, ауаажәларратә политикатә еиҿкаара аидгылара аветеран, Гәылрыԥшь араион абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Џьафар Хәасҭа-иԥа Аџьынџьал. Џьафар Хәасҭа-иԥа аԥсуа жәлар рҵас рқьабз ныҟәигон. Уи далахәын аԥсуа жәлар рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра дветерануп. Џьафар Џьынџьал Ԥақәашь ақыҭан даараӡа пату зқәу, аџьабаа дуӡӡақәа збахьоу иоуп. Напышьашәала, махәҿала ҳабацәа дрывагыланы ақыҭа рҿиараҟны аколнхарақәа анеиҿыркаауаз инаркны, даараӡа аџьабаа збахьоу хаҵоуп. Иџьабаақәа ирацәаӡаны иҟоуп аԥсуа жәлар рфорум еиҿыркаанӡагьы, иара абарҭ аилаҩеиласрақәа аныҟаз, аизарақәа аныҟаз, Лыхнытәи аизароума, Тҟәарчал аизара ыҟазма, Мықә еизозма, Аҟәа ақалақь аҟны еизозма, еснагь иара иакәын абарҭ ҳбыргцәа ахатәрақәа адуӡӡақәа, имашьына иҭартәаны уахынла дмыцәа, ҽынла дмыцәа, даараӡа иӷәӷәаӡаны аџьабаа дибалахьан. Афорум анеиҿыркаа, активла зхы алазырхәыз иоуп афорум аусураҟны. Ҳаибашьра ианалага, иқәра дуун усҟаны, иаҵанакӡомызт иара абџьар шьҭихыртә, аха иҷкәынцәагьы иваргыланы, иаргьы хаҭала аџьабаа дуӡӡа ибеит. Дасу ҳажәлар ахьгылаз, ҳаҷкәынцәа ахьгылаз, убра ргәы рыӷәӷәо дрывагылан. 86 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит зԥышәа ҳаракыз, зҽаԥсазтәыз аҳақьым, 58 шықәса инареиҳаны Аҟәатәи ақалақьтә хәыҷтәырҭаҿы хирургс аус зухьаз Зоиа Смырԥҳа. Зыԥсҭазаара зегьы ауаа ргәабзиара ахьчара иадызҳәалаз, заамҭа абжеиҳарак Аҟәатәи ақалақьтә клиникатә хәышәтәырҭаҿы изхызгоз Роза Смырԥҳа дзыдтәалалоз астол иахьа иҭацәуп. Лара лгәалашәара аҳаҭыр азы араҟа иқәгылоуп ашәҭқәа, лфотоҭыхымҭа. Еснагь аусураҿы абасоуп ргәалашәараҿы дшаанхо зԥышәа ҳаракыз ахирург аус лыцызуаз лҩызцәа рҿы. Зоиа Ҭыр-иԥҳа Смыр Санкт-Петербургтәи амедицинатә академиаҿы лҵара аныхлыркәша ашьҭахь дааит Аҟәаҟа. Аусура далагеит ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы. Аԥҳәыс лзы аҳақьым апҟаҩы изанааҭ ала аусура ус имариам. Ианаҭаххо аамҭазы уахи-ҽни акәзаргьы аусураҿы аҟалара, ауаҩы иԥсҭазаара унапахьы агара, уи зегь лыллыршон Зоиа Смырԥҳа. Лара имҩаԥылгон даара иуадаҩыз аԥҟарақәа, еиқәлырхеит имаҷымкәа аԥсҭазаарақәа. Женщиной быть хирургом — это само по себе подвиг, да. Это очень тяжёлая работа, ноша для жизни. Хирургическая работа очень тяжёлая для мужчин, а для женщины это подвиг. Зоиа Смырԥҳа илымаз агәыцә ӷәӷәа аалырԥшит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Гәдоуҭа иҟаз агоспиталь аҿы аус анылуаз. Уи аамҭазы еилабадырыз аҳақьым Шьалуа Гыцба иҳәоит Зоиа хаҵак иаҳасабала лхы шаалырԥшыз. Ӷәӷәала ихәны иааргоз зыԥсҭазаара шәарҭара иҭагылаз аибашьцәа рызнеишьа дақәшәон, ианаҭахызгьы ахәшәқәа рзаахон, иаалгон. Ахәшәқәа рлеишәа акалашәа иҟоуп, пациентцәа даҽакала рхы мҩаԥаргоит урҭ. Абарҭ излалчҳара егьа шысҳәоз акәымкәа, зегьы лаҳалҵар ҳәаны ҳҟалеит, избан акәзар, аусураҿы Зоиа дхаҵан ԥҳәысын. Хаҵа ироль налкӡон. Убриаҟара лнапы иазымариан, иазманшәалан лусураҿы. Данудгыло уҭынчын, ухьчан. Уиаҟара усҟак ухаҿы иакәым ааиӡомызт. Ари дгылоуп, са сызцәшәоз иаҳа убас уҳәа, угәаҿы иуҳәаратәы, убранӡа профессионализм лыла. Ачымазаҩ маршәа кышьа ҳзырҵаз Зоиа Еҭыр-иԥҳа лоуп ҳәа азгәарҭоит ахәышәтәырҭаҿы аус зуа аҿарацәа. Лара илҿырҵааз ауп иахьагьы русураҿы изықәныҟәо. Акыр шықәса дшеиҳабызгьы уи ҳлырдырӡомызт, еснагь еиҟараны дҳазнеиуан. Лара еиҳабҵас иаҳлырҵон аусушьа, ачымазцәа рацәажәашьа, рызнеишьа. Уи даара акыр иаԥсоуп, избанзар уи нас адырра, аҵараҟны адырра иурҭо, ахәышәтәра аганахьала иурҭо, уи жәаҳәарада ихадоуп, аха ачымазцәа ушиацәажәо, ушизызнеиуа, уи даара акыр иаԥсоуп. Аныкеиԥш зегьы рзы даҟан аҿар рзыҳәа. Дыԥҳәыс ҟәышын, дҳақьым бзиан. Лчымазцәа даара пату рықәҵаны, бзиа ибаны дырхылаԥшуан. Ҳаргьы убас ҳрыхылаԥшуа акәын. Џьара ак ҳагхаргьы, ирхааны дҳацәажәон. Илдыруаз ҳлырҵон. Зоиа Смырԥҳа лыԥсҭазаара дахьалҵыз гәалсрала ирыдыркылеит аус лыцызуаз зегьы. Зԥышәа ҳаракыз аҳақьым, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу аџьа аветеран згәалашәараҿы даанхо рацәаҩуп. Лара лҵаҩцәа иахьа аус руеит Аԥсны еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа ахирургиатә ҟәшақәа рҿы. Лзанааҭтә мҩа алылхит уи лмаҭагьы, илҭахуп ланду еиԥш аӡәырҩы рзы дыԥсеиқәырхаганы дҟаларц. Альбина Жьыԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчал Арӡынба ихьӡ зху амҩаду акаҭран ақәҵара нап аркуп. Аусурақәа мҩаԥыргоит аҳәынҭқарратә еилахәырақәа Аԥсны автомобильтә мҩеи Тҟәарчал ргылареи. Инеизакны аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа ирықәхарџьхоит 14 миллиони 942 нызқь мааҭ рҟынӡа аԥара. Аҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишәсырдыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, сабша аҽны амш бзиахоит, амҽыша шәшьахылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәаз ҟалоит. Аҳауа аԥхарра уахынла 23, 25, ҽынла 32, 34 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.